a spring up there, very high yielding spring. The other side, if we have to access it, Rich kulale Governor wa county ya Kisii Muskesi Arati nigaikarana ase bunge ya South Mugirango ase ekerengekana kianenge kyoguchakia amagenderero au imiye bunge yu wika ase ewode wikanga ase nsemo ya nyagenke asoko igora enyagitari ya nyagenke iyanyara kwake kwagachwa na guchikokonya abantu bensemeyo bono yabera operation abangina abagaka abasaye koyete bobe inchuga lakini enyagitari toigora lero yatwale umunyagitari munne we consequence esemwe noara na motebiri ekera kinyagitari kilejibwata abantu mune lab technician babangeri twe lab technician iwo chagaiga osorangiribwa toligino ane pipiye komoleta ocheka abantu amanye niko mugavana amusaba umunyagitari munene guchikwana kiyo butumike buyibwa mariyago asensemeyo na guchikotonya amariyago guchya asaba menyi bensemeyo ekwerende pharmacy yichirani na atemi daktari ga ayo baba bono no wachirega goja konyorona je basani bagocha ne bikapu beji besanga ya mariyago ayo konyorole clinic kegori usa mo basa wanje bikori ebibi Tuware lazima mobe na nini mo nkonye segasi oso wanje kwani nyakitari nyagenke na nyakitari chinde maliyogo twateneri abayina abangera kina abateneri amanye koigore nyakitari rero nesenge njirate ndi abantu abange barenga abayina anyolere kibesa nagorire bintu nabekire nyakitari niko mugavana ariira yukuchikomenta chibasa chinde guchya ase nyakitari eyo eri kugenderera umuntu bagachibwe lapu kwenekya nyakitari eyo ngokonyere abantu bensemeyo staff quarters kubekane ebesoro na elabwe ere nyakitari go monginyoli make sure na abekire chibese mo wanja we kurwa ase gode bwikanga mugavana nigataka esbali eyamase mo wika ase gode muticho ase achakibwa gachibene wa mache anyagitonkono ayo aguchikokonya abamenyi bensemeyo amone skuru ya Engou. There is a spring up there, very high yielding spring. The other side, if we have to access it, I know we can figure it out. The committee will be able to come up with arrangements about working gaiga abantu babe connected. Kurwa ase amachanya gitunkuno niko mugavana agenderene sabari yaye wika ase echiro ya maro sayure echiro yo bene nonye nabo igo nigechiro yo chikokonya abamenyi bensemeyo na anene mono abagere bari bare ange numubaga Modicho hoye. Aya. Hinko ripotera ekitasenia Kisii Hot TV kurwa ase ebunge ya South Mugirango iritere ninkuru kwenye Dennis Kuntu.